nina, kokrina, tingkum kathan tuang suaihiam tei laatowmei sw kho samei tei, ai rui kariatloupui tuang e. Nanu tugay zanggaymei Ravguangc ni kat bam ni, ni azuh ni nai bam nuh e, tiki Ravguangc rui kahaw chuimei thu, khat khat tei kuakloumei samei hei, kadai swna, Ravguangc rui kahaw chuimei e twna laalou e. Kumna sei kummei tuang kadaw chamei ganv khou, nang bammei kathuicna khou, kumna, tat kamei ganv khou, na tuang lungning kalaan guay tei, galou duna sei lungning kathan phungna bammei kathuicna khou, Ravguangc tuang tingkum kathan tuang, lungning kathan phungna gangmei kathuicna khou, Ravguangc tuang suaihiam tei laatowmei sw kan diu. Khatni, Pu Ravguangc rui na Calvary Cross khou, thangc bammei ganv khou, kamei ta khun buna bammei ganv khou, kamei ta swluaimeipu ta, Kapu Ravguangc khou, Pou Jisu Khrista rui karumc kan e. Kapu Ravguangc, kanu ramh thaymei na ai tei, khun bu bam tuang e kumna, kanu paap tei kuaklou o twna Ravguangc rui kuaklou ngam e kamei ta swluaimei phau ta. Hei tuang Ravguangc ta kuaklou ngammei tuang pumtan ta, sei gang bammei kathuicna khou ni, naimei sw kan diu twna sei kummei tingkum kathan tuang wish ta, suaihiam buna laatow khang, khat khat sa hian ta hianloumei guay ta, kokrina lungc kho samei tei, hei khamhmei sw nai tina, sa taloupui tuang e, thungc ku the. Meic guayna, guangna bammei kaguayna ti ai. Happy New Year, salam akai kaikhunhmei riak thangc rui nina tiilou e. Samei thu, ai nina, kumna salou e thei, lungcguang dat nimei panty lungc khou, neihlana pianna lungc puang e, twmei kakhan tow pi zaeng khou nina howpui tuang e. Aniu, mbaanv hei thu, simei, gaymei, kandih swna, damcloumei, panty hei, Ravguangc rui na, tiiloumei tuang the. Kumna, damcloumei, kandih lungc khou hei, aniu, Ruangmei Baptist Fellowship nina samu khou hei, aniu, heikumna, guang kaduaina bammei hei, mei hei Ravguangc paan khou rui e, Ravguangc ta daina thuanc ku e, aniu fellowship ntaw hei, thiam hakna bam e twna, meic guayna rui na heikumna, kakhanna ni bam e, mei tei, aniu lung khou, mei tei, thiam e twna, kakhan bam ri kho twpui tuang e, samei thu, aniu hei, mpeyna, dai twmei ta ai salou ni e, aniu fellowship hei, thiamna bam de, kum sin thu, aniu future kasiamh nimei, kabam akhat re twmei tei salou ni e. Samei thu, Nagamei twmei zat kaguayna lungc khou hei, aniu hei, khui hei, kariuna bam e. Kumhmei lungc khou hei, aniu Ruangmei ramh mak sini baihbaihmei zat lu nunc guangna bammei hei, aniu ta heikumna support swna neihlana heikumna sw bammei tei howna mpeyna neihla e. Kumna kariu kaniw ta nina kanganv makmei thuanc ku e twmei ta heikumna ai salou ni bi tuang the. Heikumna aniu asei kum thu meic guayna heikumna kakhat tei support swna, kakhat tei heikumna simei gaymei tei kha karina, heikumna thay makmei ta cham kari, heikumna bam kho twmei tei heikumna kariatloupui tuang the. Heikumna chabuan nunc khou ta ni ai salou ni e, aniu youth director rui na tabui tabui sa bam sini, aniu heikumna piu makmei kumna ni heikumna bam e, heikumhmei tei nangniw swlou riu twmei tei atuang request e. Kata ni respect swlou o. Kamei thay mak bam khwan sini, kamei hei kazanc khang rui na kata youth director the twna heikumna meic guayna rui na nuhlouna heikumna kata heikumna bam the, kummei lungc khou kata swkhwang swlou o. Tabui tabui lat puni samei ganv khou tei latmei bam nai bam sini support swna kata heikumna swlou o. Lungnimei panty thu youth rui na pillar the. Daic liangmei the. Church khou puni du, society khou puni du, tabui tabui khou puni du. Heikumna ping raumei tuang mak nga nangniw lungning daina heikumna aniu fellowship hei nina khang ta rui nina karamlou o twmei tuang e. Thow kummei rui na, heikum e. Aniu fellowship a thu, heikumhmei dam kai khou, heikumna ravkai kuna bam e, meic lam si e, guangna khui ta. Aniu, heikumna bam khang, twna heikumna, kakhatmei phauh nai de, heikumhmei lungning ta kakhatna bammei tei thu, mei tei thu, Rav tei thay makmei di the twmei salou ni e. Heikumna kalun sina bam sini lung tei khatna swna, lungchamna, kariuna heikumna bammei tei thu, mei ta Rav rui laalou e twmei ta salou ni bi tuang e. Matthew 18:19, 20 khou ta salou e. Nang pammei le twna kariuna bammei bam khou tei, ai ni bammei de twna saloumei tei, mi tei kachamhmei tuang the. Kumna dailiangmei thu youth khatni alau nunc nei, heikumna aniu tuang fellowship hei tukumhmei tei dai puni cho twmei khang tei support swna, kakhat tei cham karina heikumna bam kho twmei tei heikumna salou pi tuang the. Kumna kaganv tiiloumei khang tei na thank you. Mi kaina ta Happy New Year. Happy New Year. Kaganv tiiloumei kumna ai, secretary pei hang rui program tingzin program pou palou ni e. Neihlamei tingkum kathanc tingzin ravkai kating ruina 1st Jan 2024, kaganv ruina 5 PM. Latdyn, Yahweh is his name. Exodus chapter 15 verse 3. Gaychamv ruina Pou T. John Daengmei, zaylou nimei ruina Pou Zaikangam Malangmei, ravkai duan, Thuanmei lu, hymn number 338, katgutloumei ravsuai, lu Azaeng Malangmei Deaconess, tithayloumei ganv thau puni, nugaymei lu, lu Gaythaumei Gaanvmei, second khou nai e, if any. Ringchamv pamei, Pou Philip Malangmei, Building Secretary, gaychamv pari pou, thuanckumei latsa ngai bampi, nkhammei lu, hymn number 337, nkhammei ravsuai pari pou. Meic guayna ta gaymei lou thuan. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, da riu. Happy New Year. Thank you. Thuancku e. Niw sei meic guayna tingkum kathanc tuang zauc pan meic guayna gayna sauriulou damei ta peyna daina thuancku the. Kumna ai ruina dilou nai zingbangc ta tithayloumei kumna meic guayna, guangmei kaguay ruina traditional tuang attire khou piu guangmei kaguay ta peyna daina thuancku e. Sei Ruangmei pui nunc, chabuan nunc, alau nunc, how gay chak e. Kaniw tuang pheyban guay tei almirah khou tingkum rilou bammei tei, sei thu kathang balana, ching ching tuang pheyban tei lou balana piuloumei ta peyna daina thuancku e twna tithaylou dat nina re. Mamei guayna aniu tuang traditional dress hei piu khang ke nu e. Ai thow cho, nang thow cho, ai Ruangmei de, nang Ruangmei de tw ta thu, kummei kaganv khou piu khang the twna ai na kumna salou dat ni tuang the. Ma kummei tuang festival ganv khou piulou mak ta thu, katingmik baih nungc piu dat khang ni aniu kagemei e, kum zaeng rui piu chuyna piuloumei khang ta peyna daina thuancku e twna kumna committee bang rui tithaylou dat ro na sa pi zaeng rui ding thana tithaylou dat tuang the, thuancku the.